40 nights ekhelanisa abafundi bakhe kunye nomzimba wakhe avuke nawo engcwabeni. Babengamkhelanga, babemkhele before. Ngoku la 40 days and 40 nights, Christ was acquainted them with his resurrected body. Ukuze bakhele, ukuze kungathethi into esingekhoyo ngomcimbi wovuko. Bakhelane nawo, bakwazi uba bashumayele into ephathekayo ebefile. Wabuya wavuka, sambona, sambamba, samkofa, sababona amanxeba akhe. Because kufuneka uthi xa ushumayela Yesu uye nento tangible ebantwini. Something that you have touched, something that you have experienced, something that has transformed you. Because how can you offer what you don't have? Usinika njani into ongenayo? Why you bring about the empty promises? Njani into uze noYesu ebantwini kodwa unayo uYesu waseNazaretha. Kholeka ndisithi kuwe, incwadi yezenzo zabapostoli itshotshe entla. Apha nam xa iBhayibhile yam endiyifundayo, ewe ichaza okokuba kuzothi after 40 days and 40 nights, emva koko lathi lifu lomfukula hamba iya kuverse 9 uyathanda. Chapter 9 iyoma kuverse 11. Apha iBhayibhile isathi wasa etshilo lathi lifu lomfukula lemka naye emehlweni abo, lenyuka naye literally. Christ was demonstrating indlela azawulanda ngayo ibandla lakhe lisuke right from this earth. Alifukula uThixo nge-cloudy chariot akhawuka amandla force of gravity antingenabo ankulule atmospheric heaven. Kuba ayokuputha usamakhosa isikali space, the second heaven ayokungena nabo kwi-third heaven apho uThixo ahleli khona. Abikholele Yehova wemikhosi ikhoyo. iBhayibhile yam endiyifundayo wasa wathi etshilo amfukule ilifu lemntanaye emehlweni abo. Lithela kumntanaye emehlweni abo, bathe bekhangele amehlo abathi gwanti inyembezi, bebukela uYesu emka, bebuzisa okokuba xa imka le champion into ibengekho mandla melayo naye, imeko yabo izawuthini without him. Inhliziyo zabo zirhasukile. Kwathuba kwaThixo akafulathelwa umntu elila. Uzothi kulaa train of angels kwehla amadoda amabini. Ayinqabi enjoyment yokunyuka kunye noYesu. Kwakuthi delegation yamadoda amabini, kwaphuma ii-ambassadors zambini kuzomthuthuzelwa abafundi bakaYesu. Hamba nam xa ndisithi kuwe kudemonstreyithwa indlela esithuthuzelwa ngayo nguThixo. Angakushiya bonke abantu besethafeni, uThixo akakushiyi yena. Wenza sure okokuba kukho the unseen guest esizokuthuthuzela. Siphuma from the heavenly throne, siphuma ngasentla ezulwini. Athi ndikhenkenile namadoda, athi madoda magalini nimeleni nanondele ezulwini. Kwayena lo Yesu unyusiweyo kuni wasiwa emazulwini, uya kubuya ngolu hlobo nimbona esisiwa ngalo emazulwini. Yiyo loo nto iBhayibhile ithi uYesu uzawubonwa literal ngamehlo. Incwadi yesishilelo chapter 1 verse 7 ithi yabonani uza namafu aye eyakumbona amehlo onke kwanabo bamhlabayo, zaye ziyakumbambazelela izizwe zomhlaba. They will tremble because of him. Awubetha amadoda nentokazi kweli lizwe. Xa imvana kaThixo isehla isibhakabhaka ithi kwayena lo Yesu, this same Jesus, praise be to God. Akusubuya uGabriel
uzabuya the same Jesus who ascended from to the high. Let me tell you out, kai Bible isithi kwa yena lo Yesu nyusiweyo kuni, ithi Bible lowa ebekawa khothama esibelekweni sika Maria nguye uzawubuya. Lowa ebesihlenyuka kwistrato zaseJudea nguye uzawubuya. Lowa who was a silent prisoner before Pontius Pilate nguye uzawubuya. Lowa who was put in the narrow tomb of Joseph lobekawa khothama ewe esinqeni somhlaba nguye lo uzawubuya. Lo uchitha 40 days and 40 nights nguye lo uzawubuya kwakhona. Mandinikelele phandle into abantu bandishumayela ivangeli ndilinde ukubuya kwesibini kukaYesu. Into abangela okokuba ndibe andithandabuza ndijonge ngasemva kuba ndilinde ukubuya kwakhe kwesibini. Ukuba uYesu ebengazi ukubuya ubuzaba useless umsebenzi awenzileyo emnqamlezweni. Kuba simamkele uYesu kodwa siyavuthuluka, siyehlelwa zizinto, imeko ziyasibhunqisa, abantwana bethu bayaphalala sijongile. Uthi xa usisukutya kweli gumba lalakulo ufika izinqamu zentsangu zikamele nge-ashtray. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe uthe ngekangena endlini eseza ufe ngevumba but uyathandaza wawukhe wambamba ngesandla wawufakwa uphawu enkonzweni but now ungumhaji wethafa. Siyehlelwa zezi zinto. You know, xa usathanda eqhekeza imitshato uvuthulula neyethu kudivosa abefundisi bengcwele bobabili umuntu nomntakhe. Ewe beshumayela ingathi banale ezulwini babuye ekuseni. Sathana awuqhekeze. Siyehlelwa, siyaphuthelwa, jonga siyagula, sibethwa zizifo, sithandaza abantu baphile. Kodwa uyomnqinqisulana ngomphotho uvitho uvuthululwa zizifo zelizwe. Akukaki imani ukuthi uBhayibheli akukabonakala into esizakubayilo although unqamlezo woyisile kodwa akukabonakali, awukabonakali umahluko kuba kumangcwaba ewe asevexend kulala umdikoni ngutsotsi mama noBhayibheli ligqwirha. Bonke abafoli yeke lantoni lokho bakawufe ukhola ubheke ezulwini lulwimi etwaneni asinyuka wena kuzawuyesu asokukuphuthuma ngelunyuke awusunyuka nanjani na itsho iBhayibheli. Abanami xa ndisithi kuwe Bhayibheli yam endiyifundayo apha ndingxamele khona, ndingxamele kuverse 24 apho iBhayibheli ethi athe wamvusa apha elikhulule ndingxame lapho. Kodwa ndiyafuna okokuba sigqithe kulo mcimbi kaYoweli. Andikwazi uyeka ndiwuyeke ulengalenga ujinga kangangoba ngelishwa ndiyasisola ukuba bendiyifundela ntoni laa ncwadi kaYoweli. Lamka uthetha ngomprofethi uYoweli. I really regret into yokokuba bendiyikokela ntoni ngoku andizuyiyeka because lamka yi-deciding factor yokokuba sihamba kunye okanye iindlela zethu zahlukene. Finish. Ekhawukayo bazalwane ngoku siphethe izwi likaThixo, asiphethanga micimbi yethu, siphethe isilabhasi yangasentla. Ayixoxelwa phezantsi kodwa ixoxelwa kwi-higher levels. Yena wakhe wambona uRahabi kufike ambassadors zakwaSirayeli zafika zajoyina ithu kule nkonzo yobuheli
venue hamba nami kanti sithi kuwe yathi receptionist hey Rahabi kufike i-clients with the difference usijonga phemehlweni wabona isignature yasezulwini wathi uRahabi bathathe uyobabeka ngasentla ndikholelwa xa ndisithi kuwe uthe akugqiba ukwenza umsebenzi ndiyawazi umsebenzi kaRahabi ndisafuna ukubuza kuwo ndiyawazi ndide lafika ixesha loba atshayise emveni koko wenyuka wawuhlala nabo phezulu ezindizeni zeflagisi kuba ngoku aba zii-ambassadors zasezulwini kukumcimbi wasezulwini awuxoxwa kwi-lower levels athiwa mawuxoxwe ngasentla kuba kuzawuchukunyiswa isilabhasi yangasentla ndiyakuxelela okokuba bawungqengqa ngaphezulu ezindizeni zeflagisi bangqengqa ngendlela engaqhelekanga ngamadoda la nguRahabi lo uyayazi indoda yenziwa njengayazi uyayazi indoda yenziwa kodwa lo mini kakakuphethe isilabhasi yezulu le mazi bangqengqa ngendlela engaqhelekanga kuba ngokuzawuphatha isilabhasi yasezulwini yakhawuleza la mazi yathi sivile ngoThixo wenu neziginqa zenzileyo sivile kangangoba iJeriko yonke iyankqankqazela yathi awugqiba la mazi yathi senindikhumbule mna nefemeli yam zathe zam zojingisa usengolbovu bajingisa i-red ribbon abanye babengayazi yayisaziwa kuphela ngaba kufuneka besindisiwe ifemeli kaRahabi kunye noRahabi yayisaziwa ngabo kuphela kwabanye yayingathethi into i-red ribbon kwababechabalala yayingathethi into i-red ribbon kwabachabalalayo yayiyinto nje kodwa kwabasindiswayo babesazi okokuba nokuba ewe iJeriko izawudidizeliswa kuIsrayeli noThixo kaIsrayeli kodwa basinga nkomfu yigaranti yokuba bona bazawusinda bazawuphuma bephilile yiloo nto athi uPawulos ewe xa ethetha athi ilizwi lomnqamlezo libubudenge kwabathixo apha nami xa ndisithi kuwe eyasezulwini isilabhasi iqoqwabazele apha nami xa nditshoyo ndingaphozisanga maseko apha nami xa ndisithi ngoku ndikuchapter 2 kwincwadi yezenzo zabapostile kuchapter 1 bebehlanganisene phaya bethandaza chapter 1 bebehlanganisene phaya bethandaza ukolba ndibe ndizawuthetha lento kodwa ndinyamezeleni andixelele inyani amandla angqengqe mthandazweni amandla angqengqe madobeni yewethu ndikholelwe xa ndisithi izulu awulifikeleli ngobude kodwa izulu ulifikelela ngehayiti yakho xa uguqile abebambene kwigumbi eliphezulu ilishwa bahlala i-10 days yonke kwafanwa bathandaza once emveni koko wehla kwengcwele but that cost them i-10 days kuba ngoku bethandaza babexoka ngoku bathandaza kunye kanti iintliziyo zabo zidubuselene wema umoya ongcwele wabanjwa awehla umoya ongcwele kuba sixoka sithanda simeneza ngoku sesiphambi koThixo andinawuthatha thuba lithi ndiliphuvele uba sixoka nyhani kuba westa sithanda sixoka sesiphambi koThixo xoka kakhulu okudulile kodwa uyazazi uyaxoka ndizandiphuvela ngokuba ndithi
uthini kazi lezo yanto. Izanibona